Mae nifer o fyfyrwyr Cymraeg eu iaith yn astudio meddygaeth yn y Deyrnas Unedig. Bod llawer o'r myfyrwyr yma'n dysgu eu crefft drwy gyfrwng y Saesneg, bydd nifer yn dychwelyd i Gymru yn y dyfodol ac yn delio gyda chleifion sydd yn medru'r Gymraeg fel mamiaeth. Nod y DVD yma yw eich annog chi ddefnyddio'r Gymraeg tra'n trafod gyda cleifion ac i enni'n hyder i chi fedru trafod nifer o bynciau'n glir a syml yn yr iaith Gymraeg, gan bwysleisio nad oes gwahaniaeth os ydych yn gorfod defnyddio geiriau Saesneg nawr ac yn y man. Y nod yw trafod gyda'r claf yn y modd mwyaf effeithiol a chyfforddus iddyn nhw. Yn yr uned yma, fe fyddwn ni'n trafod clefyd y siwgr, diabetes mellitus. Mae clefyd y siwgr, neu diabetes mellitus yn gyffredin iawn ac yn un o'r afiechydon sydd yn cynyddu'n gyflym iawn yn y wlad hon ac ar draws gwledydd y gorllewin yn gyffredinol. Ar hyn o bryd, yn 2010, mae meddygon yn amcangyfri bod tua 2 filiwn o bobl yn dioddio'r clefyd ar draws gwledydd Prydain, gyda tua 150 o filoedd o bobl yng Nghymru yn byw gyda'r afiechyd. Yn ôl un arolwg diweddar, mae'n bosib bod tua 100,000 o bobl yng Nghymru ddim yn ymwybodol eu bod yn dioddau o'r clefyd. Wrth drafod clefyd y siwgr, mae'n bwysig pwysleisio bod 2 fath o'r afiechyd sydd yn effeithio ar bobl. Dyma arbenigwr ar clefyd y siwgr, yr athro Rhys Williams. Yng Nghymru mae tua 90% o'r bobl sydd â diabetes a math 2, a'r llaill wedyn a math 1, a maen nhw yn wahanol. Mae'r ddoi o nhw yn rhedeg mewn teuluoedd, ond nid mewn rhyw syml, dyw yna ddim yn syml, oherwydd mae'r genes yn cymryd rhan yno fe, ond hefyd pethau sydd ddim yn genetic, chymod, ffordd o fyw a pethau fel yna. Yn diabetes math 1, ni'n weddol siŵr ble mae'r gene, y gene mwyaf pwysig. Mae'r gene mwyaf pwysig ar chromosom rhif 6. Ond dyw e ddim yn syml os dyw'r gene gyda chi, dych chi ddim yn bendant yn cael diabetes math 1. Ni'n meddwl bod eisiau cael virus hefyd. Ac yn y bobl sydd ar gene i'r diabetes math 1, os dyn nhw'n cael y virus hefyd, maen nhw'n datblygu diabetes math 1. A beth sy'n digwydd ynddyn nhw, y pancreas sy'n gwneud insulin, mae hwnna'n ffili ac mae'r lefel o'r insulin yn mynd lawr ac mewn ambell un dyn nhw ddim yn does dim insulin ei hunan gyda nhw o gwbl. So mae rhaid wedyn i gael pigad a cael yr insulin fel triniaeth. Yn diabetes math 2, ambell i waith mae lefel o'r insulin yn fwy nag arfer, ond dyw'r insulin ddim yn gweithio'n iawn. Dyw e ddim yn gwneud i'r glucose mewn i'r cellau a bethau fel yna. Ac mae yna lawer o'r bobl sydd â diabetes math 2, maen nhw'n ordew. Dim pob un, ond mae'r ordewdra yn creu risg i'r datblygiad o diabetes math 2. So dyna beth yw'r gwahaniaethau. Clefyd y siwgr math 1 yw'r ffurf lleia cyffredin o'r cyflwr sy'n effeithio ar 5% i 15% o ddioddefwyr. Mae'n ymddangos fel arfer mewn bobl o dan 20 oed, weithiau mewn bobl ifanc iawn. Mae Iwan yn 11 oed ac yn dioddau o clefyd y siwgr math 1. Myfyrwraig Dr Sian Arfon sy'n ei holi mwyn cael gwybod mwy am ei symptomau a'r ffordd mae Iwan yn delio gyda'r cyflwr. Gan fod Iwan yn dod o gartre Cymraeg, mae rieni wedi gofyn am gynnar y sgwrs drwy gyfrwng y Gymraeg. Ni ddim yn gwybod beth oedd e. Cyn i fi ddod o'r ysbyty, ni gyd yn gwybod beth o'n i'n meddwl diabetes oedd just allergic to sugar. Just methu cael sugar a wahan amdano yn mam. O'n i wedi cymryd cwbl o ddyddiau bant i ddod yn awred a fe gobau popeth am y clefyd, ond ni'n ffain wedyn. Fy'n cwbl bethau mas wedyn ar ôl fi fynd ôl i'r ysgol. Ond a wahan ffain. Am faint amser oeddech chdi yn yr ysbyty yn Singleton? Agosais i dros nos am un noson. Un noson? Ie. A ti'n gwybod beth wnaethon nhw i chdi tra oeddech chdi yn Singleton? Yn just i... Pryd ys mewn, yn just i esbonio popeth i fi bod fi'n diabetic. A nhw wedi siarad eich ostrelliad yn syth i gael sugar i lawr. Ie. A ni'n gallu teimlo wedyn bod fi ddim o blinedig yn sydyn.
A wedyn, o'n nhw'n gwneud cwbl o brofion nawr beth yn tymheredd i fel yn eisiau siwgr gwad cwbl o weithiau i weld sydd ddim yn lawr. Ond, fyna. Un o'r bobl sydd yn bwysig iawn yn y driniaeth o glefyd y siwgr, yn enwedig ar y dechrau, yw'r nyrs arbenigol. Fydd yn cyfarfod â'r cleifion ac yn rhoi cyngor am y pethau hanfodol, fel y mathau o fwydydd addas a sut i ymateb i ymarfer corff. Oedd Ioan wedi dod i'r clinic dyn ni fan hyn yn yr assessment unit a oedd y symptomau oedd wedi bod yn yfed llawer mawr iawn. A mae hynny dros ben yr arfer. Hynny yw bod e'n yfed un ar ôl y llall. Ac hefyd wedyn yn codi fynd i'r toilet yn aml iawn yn y nos, felly 4-5 gwaith. Llawer fwy na bydde ti'n disgwyl fel yr arfer. A mae rhai plant, maen nhw'n gallu glachu'r gwely eto, bod nhw wedi bod yn sych am flynyddau mawr iawn. So na'r symptomau mae rhai plant yn cael, a na bydd o da Iwan. Y rheswm yw fyna yw bod y corff ddim yn defnyddio, ddim yn gwneud insulin, a felly mae'n uniongyrchol bod rhaid cael insulin. Mae'n hormon sydd yn newid y carbohydrate sydd yn y gwad, y siwgr sydd yn y gwad, i fynd draw i'r celloedd sydd yn defnyddio egni ac yn neud egni. So felly oedd e hefyd ddim yn teimlo yn... oedd ddim digon egni i gael dy ge, oedd e'n isiel ysbryd ac yn cysgu llawer. Mae symptomau y ddau gwahanol math o glefyd y siwgr yn amrywio'n fawr. Os oes rhywun yn dioddau o'r ail fath neu math 2, yna mae'n hollol bosib i fyw y flynyddoedd heb i'r claf hyd yn oed fod yn ymwybodol i fod nhw'n dioddau o'r afiechyd. Ond gyda clefyd y siwgr math 1, mae'r symptomau'n fwy amlwg a'r afiechyd yn dipyn mwy ymosodol. Os does math 1 o diabetes ar plentyn neu ar rhywun arall, mae'n lot mwy syml i wneud y diagnosis. O hefyd, mae'r claf yn pasio lot o ddŵr, maen nhw'n ifed lot o ddŵr hefyd, ac maen nhw'n colli pwysau, a dyn nhw ddim yn teimlo yn dda. Ac os bydd hwn yn mynd ymlaen, wrth gwrs bydd nhw'n marw o'r diabetes math 1. Ac felly, pan mae'r plentyn yn mynd, os rieni yn mynd â plentyn i'r GP, mae'r llun yn weddol glir bod rhywbeth o le, ac wedyn mae'n digon hawdd i gymryd un profiad gwaed. Os yw'r profiad gwaed na y glucose yn uchel, mae'r diagnosis yn bendant bod diabetes math 1 ar y person. Pan mae'r llun yn datblygu, mae ketones yn y gwaed a mae ketones yn yr urin, ac wedyn, wrth gwrs, mae'r claf yn mynd mewn i beth maen nhw'n galw diabetic ketoacidosis. Os dyw hwnna'n para, wedyn bydd y claf yn mynd yn wath ac yn wath, ac os does dim triniaeth insulin, bydd nhw'n marw. Ond yn diabetes math 2, mae hwnna'n mwy gymleth, oherwydd yn aml does dim byd o le yn y claf. Maen nhw'n digon da. Dyn nhw ddim yn ifed mwy o ddŵr, dyn nhw'n pasio mwy o ddŵr, ac ambell i waith maen nhw'n mynd am gwydwch insurance, gael profiad insurance, a maen nhw'n ffindo'r bod diabetes math 2 arno nhw, a dim syniad gyda'r clefion. Ond beth sy'n digwydd fel arfer yw mae un prawf o waed yn cael ei gymeryd. Os dyw hwnna lan yn uchel, dyw hwnna ddim wrth ei hunan yn ddigon i'r diagnosis. Mae rhaid wedyn mynd i'r labordy. Dim byd i fita, dim byd i ifed dros nos. Mae prawf arall o'r gwaed yn cael ei gymryd yn y dechrau, a wedyn mae'r person yn ifed glucose. A maen nhw'n aros yn y labordy wedyn am 2 awr, ac mae profiad arall o'r gwaed yn cael ei gymryd am 2 awr. Ac os dyw'r profiad cynta dros 7 millimoles per litre, neu yr ail brofiad dros 11 millimoles per litre, neu'r ddoi yn uwch yna, mae hwnna'r diagnosis wedyn o diabetes math 2 yn cael ei wneud. Un o'r meddygon sydd yn arbenigo mewn trin plant sydd â chlefyd y siwgr yw'r arbenigwr ar drin plant, Dr Dewi Evans. Mae'n bwysig iawn bod plant yn cael
bwyd cyson yn enwedig o ran carbohydrates. Ar y cyfan, dyn ni'n annog rhieni i beidio rhoi melysion a phethau melys, oherwydd mae hynny yn ymharu ar reolaeth y diabetes yn fawr iawn. O ran carbohydrate, y pethau i roi yw bara, tatws, reis, pasta, carbohydrate sydd yn cael ei treulio dros gyfnod ac nid yn gyflym iawn. Ac ar ben hynny, wrth gwrs, bwydydd cyffredin o ran llysiau, ffrwythau a chig ac ati. Beth yw profiad Iwan o fyw gyda clefyd y siwgr, gan ei fod ei bellach wedi bod yn trin ar y fiechyd ei hunain ers dipyn, gyda chymorth i fam a'i dad. Ond gweld yn anodd weithiau i gweld pobl eraill yn bwyta siwgr o flaen i. Ond fi dyn arfer efo naw. Fi dyn arfer efo chwystrelliad i an cymryd siwgr gwad, fi dyn lot arfer efo. So, disgrifio i fi diwrnod typical. Beth sy'n neud yn bora os ti'n cymryd prawf gwaed a falle. Sut fysach chdi'n trin dy hyn yn bob dydd? Fel yn y bore, byddwn di'n lan ar taclu, wedyn mynd lan llai ni a chwystrelliad i. A byddwn yn cymryd beth di 5 munud lan di. A wedyn, weithiau byddwn fi'n eisiau gwad cyn fecwas, ond fi eitha bod yma, mae'n wari weithiau ddim yn deall bydd y diabetes, mae'n jyst yn bwyta siwgr yn flaen iawn. Yn arfer. Creulon, da? Nad yw ein bosib gwella clefyd y siwgr math 1, mae'n bosib byw bywyd llawn wrth ofalu am yr afiechyd a gwneud pethau sydd yn gymorth i gadw reolaeth ar y clefyd. Rhaid gwneud yn siŵr bod y claf yn cael pigiad rheoledd o insulin. Mae'n gymorth mawr hefyd os yw'r claf yn llwyddo i fwyta'n iach ac i ymarfer corff yn gyson. Mae cyngor y dietegydd yn bwysig iawn os am fyw bywyd llawn a di-drafferth. A mae'r plant yn digon cloi, maen nhw'n pigo fel an yn gloi iawn, ond maen nhw'n gallu cael problemau. So mae'n bwysig bod nhw yn neud yr insulin mewn llefydd newydd ar y corff, so fi'n dangos iddyn nhw le maen nhw'n gallu neud yr insulin a faint sy'n eisiau nhw ar y dechrau. Ac ar y dechrau, ni'n penderfynu faint o insulin sy'n eisiau arno nhw. Mae'n bwysig hefyd bod nhw'n cadw cyfri ar y siwgr gwad, a felly ni'n rhoi peiriant iddyn nhw i cael wneud argraff o faint mae'r siwgr gwad yn y corff o ddydd i ddydd. Y peth arall ni'n dysgu iddyn nhw hefyd sydd yn bwysig yw bod eisiau iddyn nhw defnyddio egni, a fel maen nhw'n teimlo'n well i cario ymlaen i wneud chwarae ffwtbol, a mae Iwan yn licio ffwtbol yn fawr iawn, a mae e'n moyn chwarae ffwtbol. Ond hefyd mae rhaid cymeryd bwyd yn gyson. So felly mae rhaid iddyn nhw gael bwyd am brecwast, am hanner bore, amser cinio, hanner dydd, amser te, a cael swper gwely. A beth sydd yn bwysig gyda'r bwyd hyn yw bod na carbohydrate yn y bwyd hyn. So felly pethau fel cereal i frecwas, neu tost, neu bara, neu tatws, a pethau fel la. So felly mae rhai bwyta yn gyson. A wedyn, os maen nhw'n defnyddio egni, hynny yw chwarae ffwtbol, fel mae'n hoffi neu mynd ar y beic, mae eisiau nhw gymeryd rhywbeth yn ychwanegol wedyn i sicrhau bod nhw ddim yn gostwng yn rhy isel a bod eu siwgr gwad nhw'n mynd rhy isel. Problemau eraill diabetes pan mae plant yn chwarae, wrth gwrs, pob plentyn yn chwarae, ac mae'n bwysig bod chi'n dweud wrth y teulu o'r ddechrau, mae'n rhaid i ni sicrhau bod safon byw eich plentyn just cysled ac unrhyw blentyn arall. Felly parhau i gymryd rhan mewn chwaraeon yn yr ysgol neu chwaraeon tu fas o'r ysgol. Os ydyn nhw'n mynd i ddefnyddio dipyn o egni, mae'n bwysig naill rhoi mwy o fwyd cyn y chwaraeon neu efallai torri lawr ar yr insulin y diwrnod hwnnw, neu efallai tymor bach o'r ddau. A hefyd bod yn barod gyda triniaeth os ydy'r siwgr yn mynd yn rhy isel yn y gwad, cyflwr hypoglycemia, sef lefel siwgr isel. Os ydy'r siwgr yn mynd yn rhy isel, gall plentyn fynd yn sâl yn gyflym iawn ac hyd yn oed mynd i coma os nad yw'r driniaeth ar gael. Felly mae'n bwysig bod pob plentyn lle mae diabetes bod
rhyw fath o stor o siwgr ar gael, Lucozade neu rhywbeth felly. Ond wrth gwrs ddim I gymryd hwn rhywbeth fel hyn yn gyson yn rheoledd, dim ond mewn argyfwng neu os yw'r lefel siwgr yn rhy isel. Wedi holi Iwan, mae Sian yn manteisio ar y cyfle I rhannu y gwybodaeth gyda Dr Evans a gwneud archwiliad ar y cyd gyda'r arbenigwr. Mae Iwan Llywelyn yma heddiw yma. Dwi wedi bod yn siarad efo fo'n barod, dwi wedi cymryd I hanes o. A ar ôl hynna, dwi wedi pwyso a mesur I daldra fo. Mae hefyd wedi cael profi faint o siwgr sy'n y gwaed a cael gwneud yr HbA1c. Right. Felly mae hynna gyd wedi cael ei wneud rwan a beth sy'n nesaf i'r archwiliad. Right. Felly dwi'n gwybod chi eisiau gwneud hynny hefo fi? Wel, ewn ni nawr ac ni wedi bwyso fe a mesur felly. Helo Iwan, shwai? Reit, os ti bod yn dod I weld ti nawr gyda Sian fan hyn, sicrhau bod ti'n holl iach, ti'n edrych yn iach. Nawr, beth ni'n edrych yn arbennig, nifer o bethau, gyntaf gyd sicrhau bod y llyged yn iawn, ac yn enwedig edrych ar gefn y llyged, troi'r golau lawr, ac wedyn, os ti edrych yn syth flan myna, ac wedyn, dyn ni'n edrych I fewn I gefn y llygad, ac I sicrhau bod popeth yn hollol normal a bod dim unrhyw broblem tu ôl y llygad oherwydd mae hyn yn digwydd mewn diabetes ond ar y cyfan gyda phlant mae popeth yn holl iawn a byddwn ni'n gwneud hynna wrth gwrs ddwy ochr. Hefyd edrych lle mae Iwan yn rhoi y chwistrellad insulin. Nawr mae Iwan yn gwneud yn ei goesau ac beth sy'n bwysig yw bod ddim unrhyw lwmp yn dangos yn y crôn. Fe welwch chi rhyw glais neu ddau ambell waith, ond dyw hynna ddim yn peri gofid. Beth sy'n bwysig yw bod yr chwistrellad yn digwydd mewn wahanol fannau o'r gos o ddydd I ddydd. Os chi'n rhoi yr chwistrellad yn yr un lle trwy'r amser, wedyn mae yna chwyddi yn datblygu yn yr ardal honno a dyw'r insulin ddim yn gweithio mor effeithiol. Reit, oce. So felly, gyda Iwan, mae popeth I weld yn berffaith iawn sy'n profi bod yn edrych ar ôl I diabetes yn dda iawn. Pwysig o leia unwaith y flwyddyn mesur pwysau gwaed ac hawdd gwneud hynny a hefyd edrych ar y trad, gwneud yn siŵr bod y trad yn iawn a bod y gwyneb trad wedi torri yn iawn. Mae yna beryglon mewn pobl â diabetes fel maen nhw'n mynd yn hŷn I gael heintiau yn y trad ac mae hyn yn anodd i'w trin ambell waith oherwydd bod y cylchrediad yn y trad ddim cystel. Mewn plant wrth gwrs dyw hyn ddim yn debygol o ddigwydd ond sicrhau bod yr ymarfer yn iawn o'r dechrau ac drwy'n wneud hynny mae'r arolwg yn ddigon hawdd a mae Iwan yn blentyn holl iach oherwydd y nod yw bod Iwan yn mor iach ac unrhyw blentyn sydd heb diabetes. Y nod, fel dywedodd Dr Evans yn fanna, yw ceisio sicrhau bod unrhyw blentyn sydd yn dioddau o glefyd y siwgr yn cadw'r un mor iach a phob blentyn arall. Ond mae'n bwysig cofio fod rhaid gofalu am yr afiechyd o'r cychwyn cyntaf, neu mae'n bosib y bydd symptomau dipyn mwy difrifol yn datblygu. Wel, mae diabetes math 1 a diabetes math 2 yn ddifrifol, y ddoi o nhw, ac mae pethau'n digwydd yn y ddoi fath o ran llyged. Mae cataracts yn dod yn weddol aml, ac hefyd beth maen nhw'n galw diabetic retinopathy, cefn y llygad yn mynd yn wael, ac wedyn, os dyw's dim byd yn gallu cael ei wneud am hwnna, mae'r bobl yn mynd yn ddall. Ond mae rhaid dweud, mae pethau wedi dod yn llawer gwell o ran diabetic retinopathy, oherwydd nawr mae yna gwasanaeth drwy Gymru yn gyfan I sgrinio am diabetic retinopathy, cymryd llun o'r cefn y llygad ac wedyn mae triniaeth laser yn gallu stopio'r diabetic retinopathy I waethygu. Hefyd mae yna problemau o'r nerfau, yn enwedig nerfau yn y coesau.
mae rai bobl diabetes yn colli teimlad yn ei thraed nhw, ac mae hwnna yn gallu bod yn dangerous, enghraifft, os dyn nhw'n sefyll ar ryw hoelen neu pin neu rhywbeth yna, dyn nhw ddim yn gallu teimlo hwnna, a wedyn mae hwnna'n gwneud cwt bach ac mae hwnna'n gwaethygu ac mae hwnna'n gallu bod yn ddifrifol. Ond hefyd mae yna triniaeth syml, bydd pob un sydd â diabetes, maen nhw'n cael hysbysiad am y problem yna, a mae rhaid iddyn nhw edrych ar ei traed yn weddol aml i wneud yn siŵr bod popeth, bod dim byd o le yn digwydd lawr fyna. A hefyd, mae pobl â diabetes, maen nhw yn cael clefyd y galon yn mwy aml na bobl sydd â ddim diabetes, ac yn cael yn mwy ifanc hefyd. A beth sy'n gallu gwneud ato hwnna yw cadw llyged ar pwysau gwaed ac wedyn statins a'r moddion fel yna i mynd ar cholesterol lawr a bethau fel yna. So mae diabetes yn ddifrifol, ond mae lot o bethau gallu gwneud i wneud y dyfodol yn weddol dda i bobl sydd â diabetes. Dim ond bod nhw'n cymryd car o iechyd. Mae'n gallu effeithio'r arennau ac yn anffodus yn ambell i glaf sydd â diabetes bydd eisiau cael transplant neu yn aml cael dialysis. Ond hefyd, os yw'r lefel y glucose yn cael ei cadw lawr gyda triniaeth y diabetes, mae yna llai o risg o bopeth fel yna, arennau, nerfau, llyged ar bopeth fel yna. Y neges i'r cleifion felly yw os rhawn o falu am ei iechyd a thrin y clefyd yn iawn, mae'n bosib osgoi nifer fawr o'r problemau difrifol sydd yn codi yn sgil y clefyd y siwgr. Wrth gwrs, mae gwyddoniaeth meddygol yn datblygu'n ddyddiol, ac mae nifer o ddatblygiadau newydd yn digwydd yn gyson y maes clefyd y siwgr hefyd. Dyma'r athro Rhys Williams eto. Mae yna insulins newydd. Mae insulins newydd yn cael ei datblygu trwy'r amser. Ac hefyd mae yna triniaeth arall yn debyg i insulin, GLP-1 maen nhw'n gael fe. Dyw e ddim yr un peth ac insulin, ac un o diffyg insulin, triniaeth insulin, yw bod bobl yn dod i pwysau arno. Maen nhw'n aml iawn yn triniaeth insulin, ond gyda'r GLP-1, dyn nhw ddim yn neud yna. So mae hwnna'n peth da. Hefyd mae'n glir nawr bod newid ffordd o fyw, newid beth ych chi'n bwyta ac gwneud mwy o ymarfer corff. Mae hwnna'n dda os does diabetes gyda chi, ond hefyd mae hwnna'n osgoi diabetes os dwi ddim wedi dechrau eto. Mae nhw'n gwneud pancreas transplants nawr. Mae'r cellau sydd yn gwneud yr insulin yn mynd mewn i'r afi, ac mae nhw wedi bod yn weddol llwyddiannus gyda hwnna, ond wrth gwrs mae hwnna'n ddrud iawn, mae rhaid cael llawer o bobl i wneud yr llawdriniaeth a pethau fel yna, ac mae'n anodd iawn i gael y pancreases ac i gael y cellau beta cells o'r pancreases i wneud y transplants hyn. Wedi'r profiad o gael holi Iwan a gwneud archwiliad ac asesiad o'i gyflwr, beth oedd barn y myfyrwraig Sian Arfon am y profiad? Ond hyn dy'r tro cyntaf erioed fi rili gymryd hanes gyn blentyn ifanc efo diabetes neu clefyd siwgr. Felly mae hynny wedi bod yn profiad reit diddorol i fi, fod yn onest. Ond da ni'n cael ymarfer pethau fel hyn a dysgu sgiliau newydd, ac hefyd trio dysgu chydig bach o sgiliau arolwg hefyd. Ond dwi'n wedi gwneud hynna o blaen hefo rhywun efo diabetes, felly dwi'n neis cael help gyn Dr Evans yn y fanna. Pan o'n i holi Iwan heddiw yma, be o'n i go iawn eisiau gwybod oedd sut nath y clefyd siwgr ddangos i hun yn y lle cyntaf. Be oedd y symptoma cyntaf gafodd o? Pethau fel bod yn sychedig, mynd i'r toilet lot, bod yn isal iawn hefo egni a falle. Achos mae hynna'n typical ofnadwy o diabetes yn arbennig yn yr adegau cynnar. Oedd hi'n ddiddorol go iawn gweld pa mor sydyn ath o fod yn hollol iach i fod hefo'r diagnosis a bod yn dechrau chwistrellu hyn, ond ges i ddipyn o sioc ffendi allan am 2 wsos oedd hynna. A hefyd just sylweddoli peth mor fawr di o rywun mor ifanc o rod chwistrellu hyn 2 waith y diwrnod, gorfod bod mor ofalus efo be mae'n fita, meddwl ymlaen llaw, lle mae'n mynd, pa mor hir mae'n mynd, be mae'n mynd efo fo,
Dwi'n bod hynna, dydy gwir, wedi bod yn beth reit fawr i fi heddiw yma. A just cael ei arfer i siarad efo rhywun mor ifanc a dod i ddallt sut i gyfathrebu fo nhw a bethau felly. Dwi dal yn dysgu i wneud archwiliad. Da ni wedi bod yn mynd dros lot o bethau yn y coleg. Dwi erioed yn archwiliad efo rhywun diabetes o blaen. A pethau fel edrych fyny llgada'r ophthalmoscope. Dwi wedi gwneud o dwywaith a mae'n ofnadwy anodd. Os gen i'n syniad beth dwi'n gwneud hanner yr amser. A dwi'n gwastraffu rhyfedd amser yn trio troi'r peiriant ymlaen heb sôn am un byd arall. Felly o hynna'n dda. A just mae pobl yn ei sefyllfa Dr Evans, mae o hefo gymaint o brofiad yn y maes. Mae bob dim mor slick a mor sydyn a mor hwydd. Lle dwi dal yn rhyw ffymblan o gwmpas. Felly di just yn dda gweld sut mae o'n trefnu archwiliad, be mae o'n chwilio amdano fo yn arbennig lle.